let's go and pick guava. May kayo na! Uy! Awan bunga na dai tanah panam. Samut. Enggak, dia enggak tuh. Yuhu. Kas. Catch. Come on. Na ubo-ubo anan ye. Catch. Come here. Doggy, come here. Give me one. Catch! That's it. Wait. One more! Nag-English ni Bugoy ah! Russell! Diyan pa yun eh! Ngayon ko eh, Joy! It's cold! They say it's cold campsite. That's why it's so cold. From the name itself. I can feel 1% of cold. I can feel 1% of cold. Ano kayo? Idugulin mo. 1% ha? Worst in 99. Nauba-ubal yan. Monkey loves to climb. What's that? Ancient man. Bawal ka nung kanan dita puon nati ko at ma tumba. Ayan. Adulang. Oh, nasa yung mangkong mo. Ano bumayag mo? How many minutes? 65. Kasi ano? Tuloy pa. Hindi, hindi. 20. Picture ko niya. Unmute ang video ko. Sa picture kaya namin dito. Pantayo kita ni friend. Ayan na. Napandigar din di ay. Amo ang kango. Nandirik tulad man. Oo. Oh. Ikaw ay kaya sa na naman. Tulad na yung pay. Ay. Minsan to. Makatudungat. Makatudungat. Tukat anan. Mood ba? Wets ni manang rakel ni Julita. Napang kayo mati jay di? Iya di jay. Nakilig ako kami ko sa tao. Napanan dalit let idi. At siya kalaw nang yun si maubong siyang kal. Eh maan mga tabo. Piping ngaw. Diya. Iya nang picture iga. Ah, mga picture kayo. Kau mau pergi tu? Mas, mana kau yang? Ni, kau ni kau yang pergi. Iya, yang mana? Kau ni. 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 Kau